Tov buangh mbuo yietc kaaix liemh nzoih Iu-Mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx tengx muoz-doic zoux zeiv aengx duqv fepv zuiz taux bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mangc diqv dien. Ih hnoi fun aengx tengx mbuo mienh zoux deix zeiv daaih bun ninh mbuo mingh heuc mienh zoux cing-jaa. Fun aengx tov fepv zuiz taux bun mbuo yietc kaaix duqv mangc diqv dien oc. Naaiv dauh muoz-doic ninh mbuo se yiem Da'baengh Laangz. Ninh mbuo liemh nzoih i bung cing-jaa zungv lorh dangc mienh. Naaiv yie aengx duqv fepv zuiz taux bun mbuo yietc kaaix muoz-doic buatc diqv dien yie zoux deix zeiv bun mienh muoz zoux cing-jaa, ninh mbuo heuc bung youz mingh zoux cing-jaa. Naaiv aengx duqv zuiz diqv dien. Zingh dorng zoux naaiv deix i jiex hnoi yietc zoux camv haic nyei. Naaiv yietc zoux zeiv camv haic nyei bun ninh mbuo. Naaiv oc mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh naaiv nyei doix se dongh naaiv maah. Naaiv youz zoux duqv deix. Ih ndorm taux hitv se zoux duqv deix naaiv. Ninh mbuo i bung biauv-ziouv zungv heuc ninh mbuo se loz dangc mienh. Zoux zeiv daaih bun ninh mbuo heuc muoz-doic zoux cing-jaa. Naaiv youz zoux camv haic nyei. Zoux zeiv camv haic nyei naaiv. Duqv lauh deix hitv se aengx zoux zeiv bun ninh mbuo. Ninh mbuo mingh cingv muoz-doic daaih zoux cing-jaa. Naaiv uix norqc camv daaih zuqc guon za'gengh maiv guon ninh mbuo kungx yietc dangh bieqc biauv. A'hnoi se lungh duih mbiungc guonv ih hnoi lungh torngx daaih. Naaiv sic nzueic nyei naaiv. Naaiv gaengh aqv, naaiv gaengh se mbuo se oix zuqc bieqc mingh mbuo cuotv daaih mbuo oix zuqc guon nzengc. Maiv guon aqv dangh jai norqc bieqc daaih bungx nqaiv biauv nzengc. Wuov yietc kuaaiv gaengh ninh mbuo kuv aengx daaih aqv. Ih hnoi lungh la'sic hlorngx nyei. Naaiv norm ga'naaiv se yie yiem ndiev kuaaiv maaiz daaih. Dongh maaih nzunc yie mingh ndiev kuaaiv nziaauc maaiz duqv naaiv norm ga'naaiv, naaiv norm ga'naaiv mbuo mv ziex mv maaih naaiv. Buatc mv deix naaiv se gueiv, gueiv nyei ga'naaiv yaac nzueic nyei. Nzueic nyei yie za'gengh aengx maaiz nzuonx daaih. Liuz zengv naaiv horpc nzueic nyei. Deix mbuo mienh muoz-doic daaih nziaauc wuov se daaih naaiv oc, daaih yie mbuo naaiv oc. Yie dorh zunv mbuo mienh muoz-doic mingh nziaauc, mingh mangc yie mbuo naaiv domh baengh laangz. Mbuo naaiv laangz mienh youc jomc nyei. Naaiv se hnangv se yie mbuo nyei biauv yiem naaiv maah. Mv buov se yietc kaaix biouv mbuo taux ziangh hoc nyanc se mbuo Taux ziangh hoc ninh cuotv biouv, ziangh biouv daaih se mbuo gaengh nyanc naaiv deix biouv. Ndau deix se opv. A'cangv maaih wuov deix ziex dauh mienh muoz-doic heuc gorngv yie aengx mv buatc ninh mbuo mingh. Hitv mbuo duqv buatc nor yie aengx laengz zingh mbuo yietc kaaix muoz-doic oc. Naaiv fun zinh dorng zoux zengv zeiv nyei. Zoux zeiv daaih bun muoz-doic mbuo mingh cingv cing-jaa. Naaiv ih zanc mbuo naaiv se zuqc maaih naaiv deix zeiv. Naaiv zoux daaih se hnangv nor deix maah. Dongh hnangv naaiv kuaaiv se 2000 nyaanh. Youc nzueic nyei. Mv kuaaiv aqv. Horpc duqv zoux deix nyei oc. Naaiv ih ndorm zoux jiex jaang zoux duqv deix 300, yietc kaaix zeiz 300 kuaaiv nyei fai. Naaiv yietc mbuoqc se maaih 100 kuaaiv. Oc, zeiz nyei. Zoux duqv 300 kuaaiv aqv. Aengx zingh dorng ndor aengx zoux zengv, ndor aengx zoux zengv 100 kuaaiv, se duqv 400 kuaaiv. Naaiv deix ninh mbuo oix zoux 600 kuaaiv nor naaiv, zoux camv nyei. Naaiv dauh ninh mbuo a'cangv yie gorngv wuov naaiv se loz-dangc mienh oc. I bung, i bung zungv loz-dangc mienh. Yaac beiv duqv se yie mbuo naaiv ganh ziex zeiv nzaangc mbuo huaav Iu-Mienh muoz-doic yiem huaav Taiv Guoqv, yiem huaav Meiv Guoqv horc maiv hiuv duqv bei, hiuv duqv maiv hiuv, yie mbuo zungv maiv hiuv duqv guanh. Se naaic ninh mbuo se loz-dangc mienh oc. Naaiv deix se doix mienh hnoi qiex hnyangx wuov yie mbuo fiev daaih wuov. Naaiv mbuo mienh muoz-doic haih doqc nyei mv haih? Haih nyei bei oc, yie mbuo nor horc yie oc mv haih doqc naaiv. Naaiv ih zanc mbuo mingh doqc gorngv ganh ziex zeiv nzaangc daaih mbuo mv deix nzaangc mbuo horc maiv haih doqc, horc maiv hiuv duqv. Naaiv muoz-doic ninh mbuo haih sipv mienv wuov buoqv mienh ninh mbuo fiev daaih, mbuo heuc ninh mbuo fiev daaih bun mbuo. Yie aengx nziec diqv dien ndau aqv. Naaiv la'bieiv. Gauh faaux naaiv. Naaiv deix se mbuo nongc la'bieiv ceix daaih naaiv. Yie youc gamh nziex mingh go, mingh go daaih ziux, mingh go youc ziux mv duqv daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Zuqc yiem biauv fatv deix cingx daaih ziux duqv daaih bun mbuo mangc. Naaiv zungh se biouv maah. Aengx zungh se biouv gauh. Naaiv kuv cuotv biouv ni. Cuotv biouv gauh aqv. Lamh deix nyanc duqv baac naaiv loh. Aengx naaiv deix se norm ziu naaiv mienh muoz-doic aac. Naaiv deix se yie mbuo naaiv heuc zoux norm ziu oc. Mv deix norm ziu duan, norm ziu duan hnangv ninh lunx hnangv mv deix. Gox wuov deix yie mbuo kuv gaeqv uix dungx nyanc mv deix. Yaac gamh nziex mingh go mingh go daaih yaac ziux maiv duqv. Mbuo mienh muoz-doic gorngv taux haaix dauh buatc nor se tengx yie mbuo tengx fun hnangv deix oc. Haaix dauh mienh muoz-doic zingh dorng hnangv nor deix mangc nor se tengx fun hnangv nor deix maah. Fun laengz zingh camv deix. Tengx fun oix norm. Naaiv deix aapv, mv deix aapv za'gengh weic duqv, yie kaax duqv 5 hlaax nyieqc loh, aav lamh deix duqv ndaamv-hnyangx aqv, gunv horpc maiv haih hlo. Naaiv deix se aapv nduan. Duqv, bieqc biauv nzengc deix. Oix, oix, oix. Weic zuqc maiv oix kuaaiv ganh se hnangv nor deix lorqc. Ninh mbuo yietc daaih dangh bieqc biauv hnangv, aqc zuqc guon za'gengh. Naaiv fun aengx daaih naaiv zoux gong. Duqv fun zoux dangh gong oc. Laengz zingh mbuo kaaix mienh muoz-doic. Naaiv aengx zuqc naaiv dangh deix zeiv, deix hitv hmuangx bun ninh mbuo daaih zorqv. Laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic zipv mangc yie nyei video oc. Laengz zingh camv.